Hola queridos estudiantes y a toda la familia reciban cordiales saludos. ¿Cómo están? Espero que muy bien, listos y listas para iniciar la actividad del día de hoy, siempre agradeciendo a Dios por cada bondad que nos brinda. El tema a trabajar es la naturaleza en el arte, el área arte y cultura. El propósito, lo que queremos lograr el día de hoy es observar y analizar una obra artística, reflexionar y comprender que existe una forma cercana de ver y relacionarse con la naturaleza. Esta experiencia de aprendizaje te permitirá fortalecer desde la apreciación y creación artística tu conexión con la naturaleza y proponer un proyecto de intervención artística que emplee elementos naturales, con el objetivo de sensibilizar y motivar a tu comunidad a valorar su relación con la naturaleza. ¿Tú conoces alguna manifestación artístico-cultural que use elementos naturales? ¿Conoces alguna manifestación artístico-cultural? Pero que use elementos naturales. Los collages podría ser, ¿verdad? También vas a comentarlo con los familiares que te están acompañando. Existen manifestaciones artístico-culturales que emplean elementos de la naturaleza. Por ejemplo, hay danzas en las que se usan flores, frutas e incluso plumas como complemento o parte del vestuario de los danzantes. También en las artes visuales usan como material tintes naturales, lana, tierras de colores, entre otras. Ahora vamos a ayudar a Ada y Percy a observar esta obra artística que usa elementos naturales y después vas a responder las preguntas que te voy a plantear. Puedes dibujar y escribir tus respuestas. Observa la obra de arte y vamos a leer la fuente. Fuente, Barbosa, Ana Teresa, la persona que lo hizo, 2019. Urdimbre discontinua, que es el nombre de la obra artística. Tejido en telar con lana de oveja y alpaca. Teñido con tintes naturales. Bordado sobre fotografía digital en papel de algodón. Mira, ¿qué elementos naturales entonces utiliza? La lana de oveja y la lana de alpaca. También tintes naturales. Ahora vas a analizar. ¿Qué te sorprende de esta obra? ¿Qué te sorprende? Sus colores, su forma, los materiales que utiliza. ¿Qué te ha sorprendido? ¿Qué te hace recordar esta obra? A mí, por ejemplo, me hace recordar un cauce, el cauce de un río. ¿A ti qué te hace recordar? Vas a anotarlo ahí. Te invito a describirla y analizarla. Para ello vas a observarla con más detalles en la sección de recursos, donde la foto está un poco más grande y también la puedes observar mejor. Ahora completa de acuerdo con lo que has observado. Puedes pintar, dibujar o escribir en los espacios circulares. ¿Qué ves en la imagen respecto a los colores? ¿Qué colores ves? Puedes pintar o escribir. ¿Qué ves en la imagen? ¿Qué formas observas? Puedes escribir o dibujar las formas que observas. ¿Qué materiales observas que han utilizado en la imagen? También está en la descripción, ¿verdad? Puedes escribir o puedes dibujar. ¿Cómo expresa la artista su relación con la naturaleza? ¿Cómo está expresando la artista? Vas a escribirlo ahí. ¿Qué mensaje quiere comunicar la artista con su obra? ¿Qué mensaje? La conexión con la naturaleza. ¿Qué mensaje piensas tú que ella quiere comunicar? Ahora conozcamos un poco más sobre la obra. Esta obra se llama Urdimbre discontinua. Fue realizada por la artista peruana Ana Teresa Barbosa en el año 2019. La obra muestra un tejido en telar con lana de oveja y alpaca, teñido con tintes naturales, bordado sobre una fotografía de una cascada con vegetación. Además, los hilos del telar fueron teñidos por comunidades cercanas al lugar de la fotografía. Esto muestra la conexión del artista con la naturaleza a través de las formas, los ritmos,
formas que se repiten de manera armoniosa y colores de su tejido, que se conecta con el bordado sobre la foto. En el contexto actual, su mensaje cobra importancia porque existe la necesidad de valorar nuestra conexión con la naturaleza. Ahora vas a investigar sobre tu comunidad con ayuda de alguna persona adulta de tu familia. ¿Hay manifestaciones artístico-culturales en tu comunidad que comunican la relación que tienen las personas con la naturaleza? ¿Hay manifestaciones artístico-culturales? ¿Cómo la comunican? A ver, dialoga con el familiar que te está acompañando. De repente danzas, en pintura. A ver, ¿en qué otros? En teatro. ¿Qué manifestaciones artístico-culturales donde se comunica la relación de las personas con la naturaleza? ¿Cómo motivarías a tu comunidad a valorar su relación con la naturaleza a través del arte? ¿Cómo podrías motivarlas? Dibujando los paisajes de nuestra comunidad, utilizando los recursos naturales que hay para crear, ¿verdad?, una obra artística. Leemos la siguiente conversación de Ada y Percy. Ada: me ha encantado la obra del artista, porque los telares parecen ser parte de la naturaleza como si fueran su continuación. Percy nos dice: a mí también me gustó. ¿Has notado cómo el artista representó las curvas del agua y de las hojas? Se ven muy bien en el telar. Ada dice: tienes razón. Creo que el artista está muy conectada con la naturaleza, no solo porque la representa, sino también porque usa lana de animales y tintes propios del lugar. ¡Es fantástico! Te invito a conectarte con la naturaleza para que puedas apreciar y crear tus obras utilizando elementos naturales. Aquí te presento algunos ejemplos que te pueden inspirar. Mira, han utilizado la corteza del árbol y las hojitas para crear este hermoso trabajo. Han utilizado piedras y las han decorado. Mira qué hermoso quedó este trabajo. Y también han utilizado piedritas para realizar un dibujo, en este caso de un pececito. ¿Te das cuenta que con un poquito de creatividad nosotros nos podemos conectar con la naturaleza y apreciar todo lo que la naturaleza nos ofrece? Ahora tú vas a crear tu obra de arte con elementos de la naturaleza. Puede ser en un cuarto de cartulina, en hojas pegadas entre sí, pero tienes que usar elementos que están en la naturaleza. ¿Listo? Ahora vamos a reflexionar. Luego de haber leído más sobre la obra, ¿cómo explicas la relación de la naturaleza con esta pieza artística? ¿Cuál es la relación que tienen tú y tu familia con la naturaleza? ¿Cuál es la relación que tú puedes observar que hay entre tu familia y la naturaleza? ¿Qué relación tienes tú con la naturaleza? ¿Cómo comunicarías tu relación con la naturaleza de una manera creativa? Mediante una obra artística, ¿verdad? Qué interesante sería. Autoevaluación. Vas a responder las siguientes preguntas para reflexionar sobre tus aprendizajes en esta actividad. Preguntas: ¿qué expresiones artísticas has aprendido para comunicar la relación de las personas con la naturaleza? ¿Qué expresión artística? Puede ser el collage, el dibujo, la pintura. Colocas ahí tu respuesta. ¿Cómo aprendiste a conectarte con la naturaleza y a utilizar sus elementos para comunicar tus ideas? ¿Cómo has aprendido? De repente te lo enseñó mamá, te lo enseñó papá, o a ti te gusta observar las plantas. ¿Cómo te conectas con la naturaleza y utilizas estos elementos que tiene para poder comunicar tus ideas? Ahora vamos a reflexionar sobre esta actividad con los siguientes criterios. ¿Percibí una obra artística desde sus elementos y contexto? ¿Has percibido, has visto esta obra artística? Muy bien. ¿Analizaste los colores, formas, materiales y mensajes de la obra artística? Muy bien. ¿Has elaborado un proyecto artístico con elementos naturales para valorar tu relación con la naturaleza? ¿Has elaborado este proyecto artístico? Recuerda que tienes que usar los elementos de la naturaleza.
Te deseo muchos éxitos para el día de hoy. Nos vemos mañana. Chao, chao.